Уус Алдан улууһугар тыа хаһаайыстыбатыгар уонна ас-үөл политикатыгар министиэристибэ көһө сылдьар мунньаҕа тиийэн үлэни-хамнаһы билистэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Министерство көһө сылдьар мунньаҕын бөлөҕө үлэтин бу күннэргэ үлэҕэ киирээри турар Суоттутааҕы буойуна сыаҕар сылдьыытыттан саҕалаата. Сыах туох баар оборудованиета барыта таҥыллан бэлэм турар. Салгыы Лөгөй нэһилиэгэр Анатолий Бурнашов хаһаайыстыбатыгар сырыттылар. Урбаанньык Анатолий Семенович дойдутугар тахсан сир үлэтинэн дьарыктанан, былырыыҥҥыттан саҕалаан 167 га сири чөлүгэр түһэрдэ. Инникитин хаһаайыстыбатын кэҥэтэр сыалтан бэйэтин үбүнэн 100 төбөҕө анаан хотон тутан быйыл үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Былырыыҥҥыттан сүүрэммин учредителлээх буоламмын ханна да кыайан ханнык да программаҕа кыайан киирсибэтим. Онно бэйэбэр эрэнэммин билигин хотон туттаммын быйыл киллэрэрдии былааннаах сылдьабын. Дүпсүн нэһилиэгэр элбэҕи эрэннэрэр Дмитрий Илларионов республикаҕа районнаммыт сорт сиэмэтин тарҕатар хаһаайыстыбатын көрөн сэргээтилэр. Ону сэргэ кыайан үлэҕэ киирбэккэ турар Дүпсүн Хаадьыма уу турбатын үлэҕэ киллэрии туһунан тула кэпсэттилэр. Улуус киинигэр ыытыллыбыт мунньахха бу сааскыттан тэриллибит үүтү астыыр Мүрү ас производственнай кооператив оборудованиеларын саҥардыыга, сири оҥорууга уонна чөлүгэр түһэриигэ, сиэмэ харайар складтары, хотоннору тутууга, сайылыктар суолларын оҥорууга субсидия көрүллүүтүгэр уонна да атын боппуруостары туруорустулар. Мунньахха Уус Алдан улууһа тыа хаһаайыстыбатын бары салаатыгар үлэ тахсыылаах буолан эрэрин бэлиэтээтилэр. Уус Алдан дьоно-сэргэтэ үлэлииргэ баҕалаахтара киһини бүгүн сөхтөрөр. Уонна мин баһылыкка Алексей Васильевичка Бахсынов Кумаровын олус элбэх үйбэ мүнөтэ тахха иэстээх Уус Алдан заготовительнай тэрилтэ иэһин бу оруйан быйыл көмөлөөннө төлөөбүттэрэ бу дьоҥҥо эһэргэ улахан үүт туттарарга үрүҥ аһы дэлэтэргэ эти дэлэтэргэ олус улахан олугу уурда. Уоннаттан сүүрбэ аҥар мөлүйүөҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр Оруйун бэйэтин программата көрүнэн үп-харчы көрүммүтэ бу киһини үөрдэр. Икки күннээх үлэ түмүгэр үлэ геройун Михаил Готовцев удьуор бааһынай хаһаайыстыбатыгар сылдьан хотон тутуутун боппуруоһугар тохтоотулар уонна быйыл тутан үлэҕэ киллэрэр сорук ылыннылар. Ханна да буоларын курдук кыһалҕа үп-харчы тиийбэтэ син биир баар суол. Ол гынан баран бары биир өйүнэн-санаанан салайтаран үлэлээтэхпитинэ Хайа да үлэ тахсыылаах буолуо диэн, итиэннэ эһиил Россия үлэҕэ геройа Михаил Готовцев 70 сааһын көрсө өссө күүрэннээх үлэ ыытылларыгар баҕардылар. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.